달콤한 케이크나 쿠키 대신에 요즘은 건강한 디저트가 대세랍니다. 특히 슈퍼프루트에 대한 사랑이 남다르다고 하는데요. Le produit le plus vendu, c'est les bols, comme açaï bol, framboise bol. Et tous les bols comme ça viennent avec des fruits, des baies de saison. 프랑스뿐만 아니라 전 세계에서 나는 슈퍼프루트이 최근 프랑스의 유행이라고 하는데요. 고지방이나 기름진 식사를 많이 하는 프랑스 사람들이지만 대사질환과 비만에서 자유로운 비결입니다. Tous les jours, vraiment, parce que j'en mange. Parfois, si je viens pas ici, je me fais mon smoothie à moi. 이렇게 다양한 슈퍼프루트 중에서도 건강한 노후를 위해 프랑스인들이 꼭 챙겨 먹는 비밀의 열매가 있다는데요. 프랑스 쌍파뉴 트루아 지역. 영화에서 본 것 같은 아름다운 정원이 있는 고풍스러운 저택을 찾았는데요. 그림 같은 정원에 등장한 아름다운 미녀. 우아한 동작이 정말 아름다운데요. 온몸을 사용하는 발레 동작으로 건강한 삶을 유지하고 있다는 오늘의 주인공입니다. Alors, je m'appelle Alexandra, j'ai 54 ans, je suis mère de famille, j'ai 3 enfants qui sont bien grands aujourd'hui. 중년을 훌쩍 넘은 나이가 믿어지지 않는 삼남매의 엄마 알렉산드라 씨. 어떻게 이런 몸매와 동안 미모를 유지할 수 있었는지 궁금한데요. Je m'exerçais dans la maison à danser autour d'elle pendant qu'elle jouait du piano et c'est devenu rapidement une passion pour moi. J'ai jamais arrêté de danser de toute ma vie. 그녀는 무려 24살의 다 큰 딸과 함께 취미 생활을 같이 한다고 하는데요. 딸과 함께 쿵푸라니 정말 멋진 엄마네요. 알렉산드라 씨는 딸과 친구처럼 취미를 공유하며 젊게 살려고 노력한다는데요. Avec ma mère, on a fait tous les sports qu'on a pratiqués. On a fait au début de la danse classique toutes les deux et ensuite on s'est mis au kung-fu. Et ça nous permet de garder la ligne, de s'entretenir physiquement et psychologiquement aussi. 알렉산드라 씨가 이렇게 일상 속에서도 건강 관리에 신경 쓰는 이유가 있다고 합니다. 너무나 건강해 보이는 지금과 달리 과거엔 크고 작은 질병으로 고생을 많이 했다는데요. Eh bien, mes problèmes de santé, particulièrement, c'était des douleurs abdominales nocturnes qui sont survenues à peu près après la naissance de mes enfants. J'avais toujours des problèmes de digestion et donc les douleurs abdominales étaient systématiquement toutes les nuits. J'avais l'impression d'avoir une inflammation du côlon. En raison peut-être de mutations, de troubles métaboliques, des insomnies qui ont commencé aussi à survenir avec l'âge. Donc le sommeil est moins bon, moins réparateur. Donc toutes ces raisons, ont fait qu'il a fallu vraiment que je prenne ma santé en main. 50대 나이에도 날씬한 몸을 유지하고 있는 알렉산드라 씨. 그녀의 식단에 어떤 비밀이 있을지 궁금해지는데요. 그녀만의 특별한 비법이 따로 있는 걸까요? Alors, c'est très important le régime alimentaire. Je soigne tous les aliments que j'achète et déjà je commence par n'acheter que des produits biologiques qui sont sains pour la santé, qui n'utilisent pas de pesticides. C'est la base d'une bonne alimentation saine et d'une silhouette toujours belle. Tu l'avais disposé autour du poulet, là. D'accord. 리슬라나 씨는 아팠던 엄마를 생각하며 엄마와 함께 요리하는 시간을 중요하게 생각하게 되었다고 합니다. Oui. C'est souvent avec le personnel cuisiner. Ah oui, on adore cuisiner ensemble. J'adore parce qu'elle m'apprend toutes ses recettes. Et en plus, on passe un moment ensemble, donc on aime bien. 과거엔 소화가 잘 되지 않아서 가족들과 함께 식사하는 게 힘들었는데 이제는 어떤 음식도 마음껏 먹을 수 있게 됐다는데요. 오늘의 메뉴는 단백질이 풍부한 통닭 구이와 줄기콩 그리고 유기농 채소가 더해진 제철 샐러드입니다. 그리고 그녀가 늘 챙기는 게 또 한 가지 있다는데요.
Eh bien, c'est l'un des secrets pour retrouver ma santé. Ça s'appelle le jabuticaba. 브라질 아마존 대초원이 원산지인 자보티카바. 나무 몸통에 알알이 달려있는 신비의 열매. 브라질에선 모든 세대가 챙겨 먹는 건강 슈퍼푸드로 불린다고 합니다. 알렉산드라 씨는 브라질 자보티카바를 먹으면서 여러 가지 변화를 느꼈다고 하는데요. 가장 달라진 건 식단에 대한 걱정이 없어진 겁니다. 브라질의 보석 자보티카바를 알게 된 게 행운이라는 알렉산드라 씨. Continuer l'exercice conjointement au jabuticaba. En plus, je n'avais aucun problème de prise de poids, quoi que je mange. Je me sentais libre de mon régime, de manger ce qui me plaisait. 여섯 살 때부터 하프를 연주하기 시작해서 하피스트로 활약하고 있는 딸 리슬라나 씨. 어린 시절 자주 아프고 힘들어하던 엄마가 이제는 건강하게 자신과 일상을 함께 할 수 있어 지금이 너무 행복하다는데요. 그건 엄마도 마찬가지입니다. 자보티카바 퓨레로 건강과 아름다움까지 지키게 됐다는 알렉산드라 씨. 모두가 부러워하는 행복한 인생을 살아가고 있습니다. Grâce au jabuticaba, j'ai retrouvé mon énergie, mon dynamisme, ma pleine santé. Je peux enfin rejouer du piano, faire de la danse, reprendre toutes mes activités et faire tout ça avec ma fille. Un plaisir en famille, partagé, c'est merveilleux. 자보티카바의 정체가 궁금하시죠? Le jabuticaba est un fruit traditionnel originaire des terres de la forêt atlantique du Brésil, utilisé comme remède traditionnel par les Tupis, un peuple autochtone qui vivait sur la terre du Brésil il y a 2900 ans. 자보티카바는 브라질에서 전통적으로 천식이나 설사를 치료하는 데 사용해왔으며 인후염, 위장질환을 치료하는 민간요법으로 사용되었다고 합니다. 또 자보티카바에는 사람에게 필요한 필수 영양소, 비타민뿐만 아니라 천연 항산화 성분, 폴리페놀이 풍부하게 들어있는 것으로 알려져 있는데요. 자보티카바의 어원은 거북이 중 가장 크고 장수하는 갈라파고스 거북이를 뜻하는 자부치에서 유래됐는데 장수의 의미가 담겨 있습니다. Sur la base du tronc, pas sur les branches comme on voit habituellement de l'arbre. Donc il faut vraiment généralement plus de 10 ans pour que les arbres produisent des fruits. Et plus ils vieillissent, meilleur va être le goût des fruits. Donc les myrtilles, les baies noires, tous ces éléments-là qui vont être riches en antioxydants. Et puis comme c'est comparé aux myrtilles puis aux baies de manière générale, c'est sa capacité encore une fois antioxydante qui est reconnue, et là quand on la mesure, elle est presque 9 fois plus élevée, et également sa teneur en vitamine C est beaucoup plus élevée que les baies que nous venons de citer. Donc c'est en cela que c'est un ingrédient, un aliment qui est intéressant pour sa qualité antioxydante très puissante. 그렇다면 자보티카바에는 어떤 힘이 숨겨져 있는 걸까요? À jabuticaba, hein. Elle va aider à prévenir donc finalement les maladies cardiovasculaires, l'obésité, et puis tout ce qui va concerner effectivement le cancer. De par finalement ses propriétés antioxydantes, parce qu'on a vu qu'elle était composée de polyphénol. 자보티카바에서 최초로 발견된 항산화 성분인 자보티카빈은 염증 유발 수치를 81.3% 낮추고 결장암 세포를 억제하는 데 도움을 줬다는 연구 결과가 있습니다. On pourrait aussi citer un autre ingrédient clé, qui est la delphinidine. Et cette richesse en delphinidine dans le jabuticaba, ça montre aussi à travers différentes expériences que ça peut agir, que ça peut réduire, que ça peut accompagner. 종양을 유발한 두 그룹의 동물에게 각각 자보티카바 추출물과 종양 치료제를 투여했더니 자보티카바 추출물을 투여한 그룹에서 종양의 성장이 억제되고 줄어든 것을 확인할 수 있었습니다. 그런데 자보티카바를 건강하게 섭취하는 방법이 있다는데요. Donc, comme le jabuticaba est mûri le deuxième jour après la récolte, finalement le manger en purée
va être un moyen d'augmenter son taux d'absorption dans le corps. 이렇게 다양한 효능이 있는 자보티카바는 수확 후 이틀째에 바로 쉽게 물러지기 때문에 퓨레로 만들어 먹는 것이 체내 흡수율을 높이는 방법입니다.